كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 17-гӀа хьадис дуьйцур ду вай тахана, 40 хьадисах, берийн ахькамаш а, гӀиллакхашах лаьцна. عن جابر بن عبد الله والمسور بن مخرمة رضي الله عنهم قالا. Джабир бин Абдуллаха, Мисварс аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: لا يرث الصبي حتى يستهل صارخا. Бер ирс ца оьцу, тӀаккха иза делхалц. قال واستهلاله, то есть и бохург хӀун ду аьлла, أن يبكي أو يصيح أو يعطس. То есть дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа бер я доьлхуш дуьнен чу даьлла хила деза иза, я мохь хьокхуш хуьлийла, я хьарчам тухуш хуьлийла иза, иштта ненан кийрара вахьа догӀучу хенахь дийна а долуш, тӀаккха иштта цунна хьал хиллехь, тӀаккха ирс эца хьакъ хуьлу иза. То есть наследство ю иза, и хила. ТӀаккха иза хӀунда гойтуш ду кху хьадисехь, цхьа и кеп йоцуш дуьнен чу даьлча и бер иза делла хиларна Ӏаламаташ йолан дела иза, и дийна хиларна Ӏаламаташ ю, масалан, и бер доьлхуш хилар, я мохь хьокхуш хилар, и тайпа долуш долу хӀума. ТӀаккха иштта и дуьнен чу даьлча и бер ирс эца хьакъ долуш хуьлу.